Shwmae, yn y fideo hwn di eisiau arddangos sut I greu gyfrediad lle mod pan dwi'n yn clicio ar rhyw botwm enghraifft fel hynny. Mae'r blwch moddiedig yn dangos enghraifft fel hyn ac pan dwi'n yn mewnbynnu rhyw fath o data enghraifft ac wedyn yn clicio ar y botwm I adnewyddu y cronfa data yn y pen gefn enghraifft. Mae'r data yn cael ei adnewyddu ar y sgrin. I dechrau, fel ydych chi'n weld, mae'r botwm yn ei creu yn yr iaith bootstrap yn HTML a JavaScript. Ac ar y fymon, does e ddim yn gwneud unrhyw beth. Os dwi'n mynd yn ôl i'r sgrin a clicio ar y botwm, dim byd yn digwydd. Felly, I arddangos yr blwch moddiedig, dwi'n eisiau I ychwanegu y cod ar y gyfer. Felly, I ddangos yr blwch moddiedig yn bootstrap, fi'n angen I ddefnyddio dwy penodiadau, sef data, cysylltnod, toggle, ac mae'n rhaid iddo fe I fod yn penodwyd I moddol, ac hefyd yr penodiad data, cysylltnod, target, ac mae'n rhaid iddo fe I fod yn penodwyd i'r stwnch ac wedyn yr enw yr blwch moddiedig neu blwch moddol. Ac wedyn mae'n rhaid I mi I greu y cod ar gyfer y blwch moddiedig hefyd, a dyma fe. Beth yw pwysig amdano fe yw mae'n angenrhaid I gosod yr enw yn yr ID. Sef, mae'r blwch moddiedig yn cael ei galw drwy'r penodiad data cysylltnod target gyda stwnch gyda'r enw, rename menu moddol. Felly, mae'r enw yn yr penodiad ID angen I fod rename menu moddol, yr un peth fel yr penodiad data cysylltnod target sydd yn galw fe. Fel dach chi'n weld, mae'r dosbarthiad neu clas ar gyfer yr blwch moddiedig yn defnyddio yr clas bootstrap moddol ac hefyd fade gyda'r rôl dialog ac ati. I mewn i'r div class moddol, mae'r div class moddol cysylltnod dialog ac wedyn I mewn iddo fe mae'r div class moddol cysylltnod content ac I mewn iddo fe mae'r div class yw moddol cysylltnod header ac hefyd y class yw moddol cysylltnod body ac wedyn y div gyda'r class moddol cysylltnod footer. Fe nawr yn achub y ffeil, adnewyddu y dudalen, clicio ar y botwm, a dyna ni, dyna'r blwch moddiedig. Nawr, dwi'n angen I dangos yr enw yr bwydlein fel yma yn y blwch gysylltiedig, sut I wneud hynny, sut I pasio data oddi wrth y dudalen i'r blwch moddiedig. Felly, sut I pasio y data enghraifft yr enw yr bwydlein i'r blwch moddol? Wel, mae'r amrywiaeth o'r moddau I gwneud hynny, ond yn yr enghraifft yma, fe'n mynd I defnyddio yr ffwthiant drwy'r digwyddiad on-click. Felly, os dwi'n ychwanegu penodiad ar gyfer y digwyddiad on-click, mae'r hynny yn galw yr ffwthiant enghraifft rename menu
Ac yno fe, dwi'n yn gallu pasio yr enw o'r bwydlein. Ac hefyd, mae'n defnyddiol i pasio fel parametr yr cyfeiriadau hefyd. Fel yma. Wedyn, mae'n rhaid i mi i greu yr ffythiant rename menu. I wneud hynny, mae angen i mi i ychwanegu rhanbarth sgript yn yr cod gyda'r tag agor sgript ac hefyd y tag cae sgript. Ac yno fe, mae'n angen i osod ffythiant rename menu ac yn ei crynfachu cron, fy'n angen i ychwanegu parametrau, sef y menu name ac hefyd y cyfeiriadau, y menu ID. Ac wedyn, fi'n jyst angen i pasio y data yna i'r gwrthrychau yn yr blwch, sef sp-test1 txt new menu name ac hefyd yr hidden menu ID. Y cam nesaf wedyn yw i greu yr gwrthrychau crebwychwyd yn uchod yn y blwch moddol. Yn gyntaf, mae angen i creu yr sp-test1, y gwrthrych sp-test1. Mae hynny yr gwrthrych sef tag span sydd yn cynnwys yr enw y bwydlein ac fi'n mynd i dangos i gosod fe yn fan yma. Felly mae'r teitl rename menu gyda'r enw o'r bwydlein sydd yn ei cynnal yn yr tag span gyda'r cyfeiriadau'r sp-test1 ac wedyn mae angen i osod yr un gwerth yn yr tag input arall fel yma ac wedyn hefyd mae angen i creu rhyw fath o blwch mewnbynnu i ganiatáu y defnyddiwr i mewnbyn yr enw newydd o'r bwydlein. Felly, nawr mae gyda ni 3 gwrthrychau, sef sp-test1, text new menu name, a hidden menu ID, ac pan ydyn ni'n yn clicio ar y botwm, mae'r botwm yn galw y ffythiant rename menu ac yn pasio gwerthau menu name ac hefyd yr menu ID ac mae'r menu name yn cael ei osod yn yr tag span sp-test1 ac hefyd yn osod fel yr gwerth yn yr penodiad placeholder yn y gwrthrych txt new menu name sydd hefyd yn gweithio fel y blwch mewnbynnu yr input type yw text ac hefyd ydyn ni'n yn gosod yr cyfeiriad gair fel gwerth yn y gwrthrych hidden menu ID sef yr un fan yma. Nawr, mae'n rhaid i achub y ffeil, adnewyddu tudalen wefan gyda'r pwyso ar y botwm F5 ac wedyn clicio ar y botwm a dyna ni. Mae'r enw o'r bwydlein wedi cael ei pasio oddi wrth yr tudalen i'r
blwch, ac hefyd mae'n un enw yn dangos yn y blwch mewn bynnu hefyd. Yn ôl yn y cod, mae'n angenrhaid i ychwanegu yr testun hyfforddiant i hyfforddi y defnyddiwr beth i wneud, fel yma. Ac hefyd, mae'n angenrhaid i osod y botwnau yn gyntaf i canllio mas o'r blwch, neu i galw ar rhyw fath o ffwythiant i adnewyddu y cronfa data yn y pen gefn. Fel yma. Fe nawr angen i achub y ffeil, adnewyddu y dudalen. Fe nawr mynd i clicio ar y botwm. Fe nawr mynd i teipio i mewn yr enw newydd o'r fwydlen. Clicio ar y botwm. Does dim byd yn digwydd oherwydd does dim y botwm yn galw unrhyw beth. Felly, i adnewyddu y cronfa data, mae'n rhaid i ni i ychwanegu ffwythiant sydd yn cael ei galw gyda'r penodiad digwyddiad on-click. Fel yma. Wedyn, mae'n angen i ni i greu y ffwythiant yn y cod. Fel yma. Just i osbonio, yn gyntaf, mae'r gorchymyn SQL yn cael ei greu ac yn ei osod yn yr newydyn SQL fan yma. Mae'r gorchymyn SQL yn update menus set menu name yw y gwerth yn mynegiad jQuery yma, where menu ID yw y gwerth hefyd yn yr mynegiad jQuery yma hefyd. Mae'r mynegiadau jQuery yn cyferio at yr gwrthrychau ydyn ni'n yn newydd eu creu yn y blwch moddol, just yn awr, sef hwn yma, txt new menu name ac hefyd hidden menu ID. Wedyn, mae'r ffwythiant Ajax Run SQL yn cael ei galw gyda'r newydyn SQL sydd yn cymwys yr gorchymyn SQL. Mae'r ffwythiant yma wedi ei ysgrifenwyd gyda fi, ac mae ei yn defnyddio digwyddiadau sydd ei yrwyd gyda digwyddiadau. Yn yr enghraifft yma, mae'r dwy fath o digwyddiadau. Mae'r digwyddiad sydd yn llwyddiannus fan yma, ac mae'r digwyddiad sydd yn ffeiliadus, sef yma. Os mae'r digwyddiad yn llwyddiannus, sef os mae'r cronfa data yn cael ei adnewyddu, wedyn, rydyn ni yn defnyddio y ffwythiant JavaScript set timeout i gohirio'r y ffwythiant yno fe gyda'r 200 o fil eiliadau, ac wedyn rydyn ni'n adnewyddu y dudalen trwy'r ffwythiant yma. Os mae'r adnewyddiad o'r cronfa data yn ffeiliadus,
Does dim byd yn digwydd wedyn. Fe nawr angen I achub y ffeil, adnewyddu y tudalen, clicio ar y botwm, mewnbynnu yr enw newydd, sef yma. Clicio ar y botwm, a dyna ni, mae'r adnewyddiad yn llwyddiannus. Wedyn mae'r cwestiwn yn codi, sef beth I wneud os rydyn ni'n eisiau I gwneud yn siŵr mae'r data sydd wedi ei mewnbynwyd yn yr fformat sydd yn addas ar gyfer cronfa data. Yn yr cais yma, rydyn ni'n angen I gwneud yn siŵr mae'r data yn lai nag 20 o nodiau, ac hefyd mae'n angen I wneud yn siŵr does dim y data yn wag. Os mae hynny'n digwydd, enghraifft, os rydyn ni'n nawr yn clicio ar y botwm rename menu gyda'r data yn wag fel hynny, mae'r bwydlen yn diflannu oddi wrth y rhestra, ac os rydyn ni'n mynd i'r tabl yn y cronfa data, y reswm am hynny yw achos mae'r enw, y data yn wag, ac oherwydd hynny, does dim yr enw yr bwydlen yn dangos ar y rhestr yma na mwy. Felly, I ysgoi hynny, mae'n rhaid I ni I ychwanegu rhyw fath o cod pan rydyn ni yn clicio ar y botwm rename menu. Does dim hynny yn sydd yn diflannu. Ac I wneud hynny, mae'n gyntaf I cael gwared o'r penodiad yma, data cysylltnod dismiss. A trwy gwneud hynny, does dim yr enw y penodiad yn dal yn data cysylltnod dismiss. Wedyn, pan rydyn ni'n angen I cau y bwlch moddol, beth I wneud yn y sefyllfa honno? Wel, mae'n angen I ni I ychwanegu y penodiad moddol gyda'r opsiwn toggle. Mae'r hynny rhan bath o'r iaith bootstrap. Achos mae'r dwy fath o cyluniad pan rydyn ni yn galw ar y ffwythiant Ajax run SQL, mae'n angen I osod yr un llinell yn yr ffwythiant llwyddiannus hefyd, fel yma. Wedyn, mae'n angenrheidiol I ychwanegu y cod I checio y data. Taw mae'n ein yn addas ar gyfer y cronfa data. A dyma fe. Os yw'r data yn blwch mewnbynnu txt new menu name yn wag fel hynny, mae'n angen I dangos y neges rhybydd sef please enter a value, ac wedyn mae'n angen I gosod y canolbwyntiad ar y blwch mewnbynnu hefyd. Mae'r hwn yma div status rename menu yr enw yr gwrthrych sydd yn cynnal y neges rhybuddio, felly mae'n angen I gosod fe yn yr blwch moddol fel yma. Achub y ffeil. Ac hefyd, os mae'r data yn y blwch mewnbynnu txt new menu name yn fwy nag 20 o nodiau, mae angen I dangos y neges rhybuddio please ensure the menu name length is less than 20 characters, ac wedyn mae angen I gosod y canolbwyntiad ar y blwch mewnbynol hefyd. Wedyn, mae'n angen I defnyddio rhyw fath o newidyn, enghraifft fel
book yw 1. Os mae'r y data ddim yn addas ar gyfer y cronfa data, mae'n angen i gosod yr gwerth ddim yn yr newydyn hynny, fel yma. Ac wedyn, yn unig, os yw'r data yn addas ar gyfer yr cronfa data, if book, felly gallu galw ar yr ffythiant Ajax Run SQL i adnewyddu y cronfa data. Bydd nawr yn achub y ffail, adnewyddu y dudalen gyda'r F5. Clicio ar y botwm. Mae'r enw newydd o'r bwydlein, enghraifft rhywbeth fel hynny. Yn gyntaf, os dwi'n mewnbynnu rhywbeth fel gwag yn yr blwch, mae'n dweud, please enter a value. Felly, dwi'n mynd i mewnbynnu rhywbeth fel hynny. A dyna ni, llwyddiannus. Diolch am eich gwylio. Hwyl te.